dessine sur des vêtements qui sont des chemises de jour, des chemises de nuit du début du XXe siècle. Elles ont appartenu certainement à nos grands-mères ou nos arrière-grands-mères. Elles sont cousues à la main. Elles sont brodées d'initiales et faisaient partie d'un trousseau de mariage. Je pense qu'elles abritent les peines, les joies, les désirs et les espoirs de ces femmes anonymes. Elles m'inspirent beaucoup. Elles revivent ici, portées par mes étudiantes et étudiants dans cette performance. Au travers du dessin, beaucoup de choses m'interpellent, la voix de la nature, secrète et fragile, mais aussi celle des femmes d'hier et d'aujourd'hui qui luttent pour l'éducation, la protection de l'environnement et la création, les voix de l'enfance avec ses jeux, ses secrets. J'ai calligraphié aussi l'ensemble des articles des droits de l'homme sur des torchons. Ces robes deviennent aussi des parures protectrices universelles en ces temps troublés. Des parures talismaniques, véritables sentinelles de l'ombre. Mais tous sont des articles de l'ombre, qui sont souvent bafoués. Et voilà pourquoi ils sont sur des torchons. Mais ils sont dignement portés par les garçons de la mana arapiquée de Sèvres. Thank you.
The dresses that you see are nightgowns that belong to our grandmothers. They are very previous to me as they have all been hand-sewn and often have embroidered initials on them. I do not know who they belong to, but they all embody this woman who have passed away and now relieved thanks to this performance. I draw on these dresses, and when I am walking on one of them, I try to listen attentively to what it is revealing to me about the person who sewed it. It is a different process for the boys wearing some of these clothes. I have calligraphed paragraphs from the Declaration of Human Rights on them. These rights are all too often violated, which is why I have calligraphed them on kitchen clothes. They are beautifully worn by the male students from the Applied Arts Revision class of the G.P. Venant High School in Sèvres.